ويا مفهم سليمان فهمنا. Qur'ana Kerîm dersa me îro li ser hinek ayet suretê Waqia suresî. Xwedî Teala Ezze ve Cel Qur'an Kerîm da qala du beşê qismê insana roja qiyametê dike. Eshabul Yemîn û Eshabul Şîmal. Belê ev jî berî wa jî wesabîqûn esabîqûn Eshabul Yemîn kîn Eshabul Yemîn yanî yemîn sahîbî cennet in. Xwediyê cennet ehlê cennetê ne. Eshabul Şîmal şîmal çi ye? Aliyê çepê ye iyadu billah ehlê cehennemê ne. Xwedî Teala Ezze ve Cel destpêkê de Hezretî Elî radiyallahu anhu dibêje lem ara ke dunya ke cennetî name talibuha ve lem ara ke narî name haribuha. Hezretî Elî dibêje di xutba xwe de bêje min nedîtiye weke cennetê xwazgîniyê wê raketîne û min nedîtiye weke cehennemê ê ku ji ber birevin jî raketîne. Yanî gerek însan li ber cennetê ranekeve û însan heya cehennemê heye însan ranekeve. Gerek însan cehennemê bireve ranekeve, gerek însan cennetê bixwaze însan ranekeve. Cennet gerî bira ev jî mukafeata Xwedê Teala Ezze ve Cel ji ehlê îmanê re ye. Û cehenneme jî ji usata re, însanê bêemriya Xwedê, însanê kufr. Sanê ji Xwedê Teala dûr. Belê. Bi xêra xwe Hecî Edîb wê qomendil wira xaliya feka. Pê dûma sor ke. Belê. Pêxember aleyhi salatu vesselam bi dehê hadîsa qala fadla cinnetê kiriye. Cinnet mukafeat e. Cennet tiştê ku Xwedê Teala Ezze ve Celle me re gotî, Pêxember gotî aleyhi salatu vesselam em zen sîfatê cennetê çi ne? Sîfatê cennetê di gelek ayeta derbas bûne sureta jê suretê Waqia. Xwedê Teala gotî eshabul yemînî ma eshabul yemîn gotî ehlê cennetê ehlê cennetê ma kî ne? Çi dikin cennetê? La fî selam rehmetullah. Eshabul yemînî ma eshabul yemîn yemîn me got ehlê cennetê ne. Fî sidrîn mexdûd. Sidr çi ye sidr? Sidr çeşîtekî dara ye, meyva ye. Heta pelê derman in. Heta bêhna wê derman e. Heta meyveyê derman e. Fî sidrîn mexdûd û telhîn mendûd. Telhîn mendûd Îbn Ebbas dibêje mûz e. Ji mûz in. Telhên memdûd yanî mûzê gihana. Wa zillî memdûd. Cinnet hesab cim te cinnet sî ye ha. Cinnet ew germ tune ye. Ew hilm tune ye. Ew xwêdan tune ye. Zillî memdûd yanî sî ye. Pêxember bijî aleyhi salatu weselam bijî wellahî cinnetê de darek heye. Bi însanekî li hespê siwar bê, di bin siya wê darê ve bimeşê, 500 salî 500 salî xilas nake. 500 salî cennetê xilas nake. Ev cennete ha nake bes Xwedê Teala çi dixwaze bêjî hinek ji dunya xwe bide min. Dunya Li ber axretê zanî çi ye? Wellahî saniye ne saniye. Li ber axretê. Dunya bi axretê saniye ne. Çênabî însan vê dunya hanê xwe bi meşgûl ke bi lezeta dunyayê, lezeteke fanî. Çiqa xweş bê û her wê herê. Çiqa çekê te xweşik bê nê biqet. Çiqa ereba te bê kevin bê. Çiqa xortaniya te bê xortanî herê. Ema cenetê ev çi xitiyarî tune ye. Cenetê eziyet tune ye, nexweşî tune ye, kul û qeher tune ye, kîn û buxd tune ye, dijminatî tune ye. Xelas çû. Ew dinyayê bû, îmtîhan bû, ew ewna neman. Ve zillî memdûd, siyeke dirêj. Hilma tavê nabînin. Ve mâ'in meskûb. Xwedê Teala dibêje av ji wan re tê rijandin. Av tê ber wan. Ve mâ'in meskûb. Av ji wan re tê ber destê wan. Ve fâkihetin kethîra. Çi ji meyva tu bixwazî heye. La meqtû'atin we la memnû'a. Ne wek vî wextê me zivistanî meyvê havînê peyda nabin û havînî meyvê zivistanê peyda nabin. Ve fakîhetin fakîha bibihorin fakîha meyveya la meqtu'a فاكهة كثيرة لا مقطوعة يعني كسميش نابي تبيجي والله فلان داري أباري ميفا نهات تشتون يا هر وقت ميفا هنا سبحان الله ولا ممنوعة حرام بوجي تونه تشي بخوي بخوا إيرو ميفا هنا تهليكالينا ميفا هنا زرار إنسان تكر تخطب في ميفا نخوة تخطب بجي في خوارنها نخوة أما جنتي أو تونه وفرش موضوعة هر وقتی كان بهنا إنا أنشأناهن إنشاء تعالى قجي مبدستي قدرتي شي كرنا أب جنتها. بيخمر بجي عليه الصلاة والسلام. بجنة نا قلب كاري تصور بك بين بيراخوا نا عقل كاري مقدارك جير بدي خويا كرن نا شحف كاري وصفه بدي نا جه كاري گهدانا يبكي يعني جنة خدي تعالى عز وجل شيكريا كس نكاري وصفه بدي إلا خدي تعالى عز وجل. وجينا دي خدي تعالى بجي وأنهار من عسل مصفى. حساب جمتت جنة جنات جميع قف هنا. خدي تعالى بجي واقعة سورة سيدة قلت لا يصدعون عنها ولا ينزفون. بجنتي ده جيجبون تنيا مرو سريده بيشي تنيا. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. نسر يواتشي ونسر خوش دبن. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. جنة إنسان خد يخد بينه. إنسانك بيشي أزي أمو دي بابي خو بلي. تشتيقو إنسان. بخوازي هبي. تركي إنسانيتي أهل جنة هبي. پیغمبر بيجي عليه الصلاة والسلام. أهل جنة أجور. كارنور نشير. أهل جنة أجير. نكر هر نجور. علماء بيشن إلا أهل محبة خدي تعالى. إلا كسيقو حس كرناوش بي خدي بي. كارن زيارة زيارة بكر. خودي خودي بيني دي بابي خو بيني. إنسان تج دنيا حز ذكري تهوري وأنا كي بيني. أبج غيري روجي جمعة تهاري زيارته خدي تعالى عز وجل. تخدي تعالى عز وجل بيني. خدي تعالى قلت وجهي وان سبيد روجا قيامتي ده. خدي تعالى بيني. بيخمر بيجي ون روجا دنيا رحني به وعورت النبي شبهات تدلي ون روجي نبينا. أنا صبا دنيا أو أضرمو بيجي دنيا رحنية ودنيا عورتنيا. أمي روجي بينا بين أمي روجي بينا. بيخمر قلت عليه الصلاة والسلام قلت ون روجي تشاوت بينن وني رب العالمين رجاء قيامته بجنة دوني بينا. لكن أو جمال خدي تعالى أو بدوبنا رب العالمين أو سبحان جنابي بيرا محروم جي عصاة جنهكار أهل جهنمي عياذ بالله. بيخمر بيجي صلى الله عليه وسلم حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. بيجي ريا جنتي في خمر قلت عليه الصلاة والسلام قلت ريا جنتي زورة. ريا جنتي زورة مكاره يعني زورة. يعني حتى إنسان ما يجي بكي حتى إنسان زكاة خو بدي. سبحان الله ما تود بيت ما قلتشي ما قل بكي زاروكي مروف بندج مني مروف دريا خو تعالى خد بي خد بي سبحان الله. جنة عين وري جنة بازارك هي هيا. جنة قلنك وي هيا. جنة نختاوي هيا. جنة مهراوي هيا. بيت مهراي جنتي فيدك جن هذا. أب جنتها هناك بيت قلني فيدك. أم ريا جهنمي في الرحتة. ريا جهنمي شهوة يعني بخا ضخوا المينكا روجينكرا خور حد بك ها تيرا خوراكا بحتى بري ساعات دوزين نيفرو مجا صبينكا مجا عشاينكا روجينكرا راحته سربسته. أما إيه مؤمن فاجتناكي دنيا حقيقتها وي زندانة حبسها. دنيا حقيقتها ويناكي حبسها. دلي إيرو الفي دنياي توفان حبسها هناكي تو بيجي أنا أزفي حبسي نافم. Ez ê çitê Xwedê heram kir ez ê bixwim. Cennetan bila bi dunyayê be. Roja qiyametê tu mehrûmî ji cennete ha. Pêxember heta aleyhi salatu weselam hedîsek bêje însanê ku li vê dunyayê îçkê vexwe ew îçka xebîth û necis û pîs ew ji xemra cennetê a taze û xweş venexwe. Dunya çi ye dunya çend rojî hana. Ev dunya çend rojî hana. Divêt eziyetê bînê. Divêt te'bê bînê. Divêt xwe bêşênê. Divêt riya cennetê de xwe bostînê. Divê tu riya cennetê tu qurbanîkê bidê. Divê tu qurbanîkê bidê. Sehabê kiram çi kirin? Xwîna xwe dan. Sehabê kiram malê xwe dan. Sehabê kiram zarokê xwe dan. Sehabê kiram eziyetek nema ku nedîtin. Koçber bûn ji Mekkê heta Hebeşê 2000 kîlometr herî Hebeşê, 1500 kîlometr herî Hebeşê, 2000 kîlometr. Bi çi çûn? Teyara çûn. Bi hespa çûn, wela peya çûn. Hes dest wan neketin. Ji ber muşrikê Mekkeyê revîn xwe Melikê Hebeşê girtin, Necaşî girtin. Belê. Ji bo kî bû? Ji bo Xwedê Teala bû Ezze we Cel. Ji bo razîbûna Xwedê Teala bû Ezze we Cel. Labûd vê dinyayê tu eziyetê bînî. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam dibêje eger dinya qîmetê wê ba Xwedê Teala bemberî baskê kelmêşkê jî qîmetê hebana ev dinya hûn dibînin. Ku qîmetê hebana Xwedê Teala berdeqek av neda mêrovkê kafir. Neda wan ha. Ê çunku dinya were ya nehêjaya Xwedê Teala dîwa. Qîmetê dinyayê tune ye. Qîmetê dinyayê tune ev dinya bi rojê hana. Û dinya ber axretê wellahî wek xewnekê. Xewneke wilo sivik berê sibihê tu rabî e dinya were ya. Nehêja ya. Tu di axretê qurbana dinyayê bikî. Xwedê Teala dibêje vel axiretu xeyrun ve ebqa. Axiret selam. Axiret xêrtir e. Ez dayîn bêjim. Axiret û dinya lev nakin ha. Selam. Axiret û dinya lev nakin. Tu axiretê razî kê tu dinyayê bixeydînê. Tu dinyayê razî kê tu axiretê bixeydînê. Dinya jin bava û axiret dêya. Dinya jin bava û axiret dêya. Destê dê negire, jin bavê negire. Ev dinya hanakê labûd tu vêrgiya xwe bidê. Yek ji vê vêrgiyan tu vê westênê. Selam. Çi tu ji bo Xwedê Teala çiqat xwe bostînê, tu ji bo Xwedê Teala tê rehet bê. Çiqat ji bo Xwedê Teala Ezze we Celle tu eziyet bînê, tu dinyayê tê rehetiyê, axretê rehetiyê bînê. Çiqat li vê dinyayê tu rehetiyê bînê, vê zanibe ev nakê muadeleyê teraziyê. Çiqat dinyayê tu rehet bê, tu axretê tê tê rezîl bê. Çiqat dinyayê mal ser te hebe, tu li axretê feqîr bê. Çiqat dinyayê te têr bê, tu li axretê birçî bê. Çiqat dinyayê tu malê helal bixwî, heram dûr bixî, Xwedê Teala mal te dê. Çiqat dinyayê tu xwe birçî bikî, weke di mê Remezanê tu bê 11 meha ez têr bûm zê mê xwe birçî bihêlim. Xwedê Teala Ezze we Cel roja qiyametê vêca bemberî vê meha han, vê meha Remezana pîroz, bemberî wê nakê Xwedê Teala bar bar barê dihê sala ser te efû dikê. Pêxember bijî aleyhi salatu weselam gotiye rojî heya rojî û în heya în û li mêj heya li mêjê kefare ne di navbeyna xwe de yanî di navbeyna wan de çi hebî efû kir te ew remezan girt remezana dî hat kete remezana ewil de ya dî de Xwedê Teala gunhê çûyî efû kir te efû kir bes tu gunhê mezin neke nêzîk gunhê mezin nebe gunhê mezin dixwaze zamê çi ye şirkê neke sihirê neke belê Dev nabêje pîrekê alemê, jina filan kes horê, qîza filan kes ê werê, erê neke. Belê malê heram malê faîzê nexwe, îçkê venexwe. Ev jî gunhê mezin in. Qetlê neke, ev gunhê mezin in. Faîz jî gunhê mezin e. Tu nêzîkî va gunhê mezin nebe, gunhê dî Rabbê alemê te efû kê. Bes tu va gunhê mezin neke. Lê te ev gunhê mezin kirin. Gunhê mezin mihtacî tewbeke rast e. Tu were tekrar bikî, tu bazara xwe ji Teala re xira dikî. Mana tewbê vêca, tewbe îno ez soz ji Xwedê Teala re dim. İnsan îne guneha nake. İnsan îne guneha ke. Lê gunehên hena heş xwe hebe. Li ser wê gunehê bibirê, tê cennetê mehrûm bînê. Selam. Ew gunehê han. Got tu wan bikî û tu ser wê gunehê bimirê tê cennetê mehrûmî ne. Yek jê mirov ji Xwedî Teala Ezze we Cel bêhêvî bê. Ah, yek dua insan qetlê bikê ya star yan xwe bikujê ya star yan insan li ser zinayê bimirê. Eûzû billah. Stara Xwedî ya Rabbî. Yan insan ser îçkê bimirê. Gunê mezin. Yan insan lê dê û bavê xwe bêr û nifira lêkin û wê derb lê kevî saetê de ev mala wî xirab bû. Ew ê here cehenemê de. Kengî xilas bê bemberî baxlî rehma Xwedê ye. Cinet qelenê wê heye. Qelenê cinetê ev yek jê mîje terabîha ye. Ev mîja terabîha ye. Ev jî qelenê wê ye. Mîja sibê jî qelenê wê ye. Zikir qelenê wê ye. Zikat qelenê wê ye. Ev tima mehra cinetê ye. Tê bidê. Ebeden divê terro bidê. Tu bidê heta wek bi xutbê de got tê hindikî bidî ji wî xatirê roja tengayiyê tu pir bistînî. Ew faîze helal e. Ew faîze helal e. Niha îro ew mukafata, ew fêda mezin e. Belê. Xwedê Teala dibêje çi? Dawî de qed eflehe men zekkaha we qed xabe men desaha. Ewî qezenc kir, ewî kar kir, ê ku nefsa xwe xilas kir û aza kir. Yek dibêje heta min nefsa xwe rast kir, min emrê xwe xilas kir. A. Û weqet xabe min desaha dawî de û mala xwe xera kir, ê ku nefsa xwe bixê nav şehawetê dinyayê de. Xwedê Teala me tev de efû kê, rehma xwe bi me re kê. Amîn. Elhemdulillahî Rabbil Alemîn. اللهم ربنا رب هذه الدعوة التامة والصلاة.